telah terjadi insiden tenggelamnya kapal Gustar, kok ketemu dengan dewek? Gustar. Mati ora? Mohon bantuan kepada teman-teman Basarnas supaya cepat hadir. Basarnas semoga cepat hadir membantu. Kita tolong untuk Basarnas segera hadir bisa membantu evakuasi karena masih banyak korban yang belum ditemukan. Terima kasih. Tolong sampaikan teman-teman, kejadian ini baru saja terjadi, tenggelamnya kapal angkut Nusa Kambangan. Sekali lagi mohon untuk Basarnas segera bisa membantu secepatnya, dan teman-teman yang mendengar ini supaya cepat untuk bisa menyampaikan ke Basarnas. Terima kasih.